kenapa kita tak bahagia? Sebab kita banyak menyimpan dendam. Kajian psikologi, a person is angry at the most for 4 minutes. After that, it becomes vengeful. Biasanya ikut kajian psikologi, marah sekitar 4 minit. Ada orang buat kajian, buat kajian pasang elektronik dan macam-macam kat kepala tu, bagi dia rangsangan supaya marah. Dia marah 4 minit. Lepas tu, kalau masih ada isu, dia dah jadi dendam. Jadi kita kena faham, marah itu api, syaitan dicipta daripada api. Dan kita tahulah marah tu dari mana. Ni marah yang patut dikawal lah ya. Orang yang paling kuat bukan orang yang boleh mengalahkan lawannya. Orang yang paling kuat, sabda Nabi SAW, orang yang dapat mengawal kemarahannya. Dia tak marah waktu yang dia sepatutnya marah pada orang yang dia kena langgar. Dia patut marah tapi dia kawal. Itu orang kuat. Dendam adalah satu perkara yang boleh memusnahkan hidup. Bila kita dendam, hati kita tak tenang, hati kita jadi hitam sebab dendam, marah. Ya, kita bersangka buruk ke orang yang kita dendamkan. Ya, dendam menyebabkan hati tak tenang, dan dendam menyebabkan otak kita jadi negatif. Dendam akan mencerminkan wajah kita tak comel. Wajah kita dah muram. Ya, orang dendam, muka dia tak cantik. Dendam menyebabkan rezeki susah nak masuk. Dendam menyebabkan kawan jauh. Dendam menyebabkan prestasi kat tempat kerja juga menurun. So rentetan kepada dendam sangat negatif. Dan kata orang tua-tua, orang yang dendam mukanya biasanya masam, ya, cepat tua. Dan memang betul, orang yang dendam mukanya tak berapa ceria, maka banyak otot yang digunakan oleh muka, up to 70 muscles, jadi mudah cepat tua. Which is true. Orang tua-tua ni banyak pengalaman tapi mereka tak ada sains untuk menerangkan orang masam muka cepat tua. Betul. Masam muka melibatkan 70 muscle untuk bergerak. Orang senyum ni awet muda. Yes, masa kita senyum kita gunakan 10 hingga 12 muscle saja untuk senyum. Untuk masam muka kita kena gunakan 70 muscle. More work. Jadi cepat tua. Betul. Cantik pengalaman orang tua-tua walaupun tak faham sains. Okay. So, dendam satu perkara yang sangat negatif dan setan cukup suka. Setan cukup dendam pada Adam, maka dia punya dendam sampai kiamat. Punya jahatnya syaitan ni dendam, jadi dia akan kacau anak cucu Adam sebab dia tak nak bersujud pada Adam, ya, sampai kiamat dia dendam. Jahatnya. Jadi dendam ni perangai setan. That's why orang muda-muda dengan kata, oh, kemaafan dendam yang terindah. Itu sekarang orang muda-muda punya slogan lah, kemaafan. Sebenarnya abang saya pernah tanya kepada seorang ustaz, ya, seorang ulama, dia kata, macam mana kita nak balas dendam sebenarnya secara yang Allah redha? Dia pandang bagus soalan tu. Ya, kalau kita dendam, pertama, doakan dia dalam diam. Kedua, maafkan dia dalam diam. Ketiga, bagi dia hadiah. Nampak macam kartun, kita dendam, kita bagi hadiah. Orang tu memang nak torture kita, dia nak sabotage kita, nak bagi kita marah, nak bagi kita sengsara, tapi kita ceria depan dia, kita bagi pula dia hadiah. Apa jadi kat orang yang punca dendam tu? Ini punca kemarahan kita. Dia pun confused. Aku sabotage dia, dia happy. Aku nak bagi dia buat transfer tempat lain, dia happy, dia bagi hadiah kat aku. Jadi orang tu akan insaf atau berubah, ataupun dia jadi gila. Ya, aku torture tapi dia makin happy aku. Jadi itu sebenarnya kemaafan dendam yang terindah. Betul. Jadi kalau kita disabotaj atau diganggu orang, tapi cara terbaik ialah dengan memaafkan mereka, maka kita akan membalas keburukan orang itu dengan cara yang sangat positif. Kita bahagia, dia yang sengsara sebab dia pun rasa malu, rasa mudah-mudahan insaf dan sebagainya. So, kenapa tak bahagia? Sebab banyak dendam. Tapi bila kita maafkan orang, sebenarnya disebut oleh ramai ulama, bila kita marah pada seseorang itu, cuba pada bos, pada jiran, ya, kita doakan orang itu. Satu, maafkan, kena doakan.
Dan kata Allahyarham Ustaz Harudin, barang siapa memaafkan seseorang selama 40 hari berturut-turut, maka orang yang benci kat kita, Allah ubah hatinya jadi neutral. Kalau orang yang neutral kat kita, sebab kita doakan dia dalam diam, orang itu akan sayang kat kita. Dan bila kita doakan orang selama 40 hari, orang yang kita benci ke, fed up ke, kita pun sayang kat orang itu. Orang itu pun akan sayang kat kita. Hebatnya yang pengaruh doa dalam diam. Lagipun doa dalam diam yang tak dihebatkan akan diaminkan malaikat, dan malaikat akan doakan kita perkara yang sama. So itu cara untuk kita bahagia dan dapat mengatasi dendam yang menyebabkan kita sukar untuk bahagia.